posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Layton Mangochi amene iso ndi activist amene pakatipa amasungidwa. Iyeyu adamutenga kumamusunga apolisi makamaka pa nkhani zimene zimatchuka kuti analakwira malamulo, ndipo padakali pano ali pa belo azakalowaso ku khoti pa 5 February. Ndi iyeyu pamene ali pa belo wayankhula motere. Takhalani pompo tamveserani kuti Layton Mangochi amene padakali pano amakhala kukalonga wayankhula motani. Malawi muno amene ndimamuopa ine ndi Mulungu. Wina aliyense wa udindo sindimuopa. Kuyambira president kaya ndani sindiaopa chifukwa nawonso amaopa Mulungu ngati amene ndiopa ine. Amalawi ndakhala ndikunena kuti dziko lino likufuna masomphenya. Lero lino ndi zimene mukuzionazi kunena kuti akungolamula kantengeni akubwera kuzatitenga. Ife sitingafe ndi stress. Ine Layton Mangochi siningafe ndi stress, siningafe ndi PP 0. Iwe chiphazi undione kulamula akantengeni asanditenge. Anditenga ndipo mudakali munditenga. Ine munditenga tu mundione. Makonda kupanga zinthu za mabodza zoka kutera ku moto wa ku America. Munamisira mavuto ali mdziko muno kuti ayi ngozi ya moto wa ku America yapangisa forex kusowa. What? Nakaro watu kundendeko ku prison ya maximum mzuzu. Tikamana kuti ma civil servants mwaonjezere ndrama zawo ndizochepa kugwa m'mayesero. Andibera 50,000 asilikali wolondera ndende pa mzuzu ndapasa 2 weeks. Andibera 50,000 ma juniors pa mzuzu prison aba 50,000 yaine nkaidi mopanda manyasi. Komanso akaidi ena amabera ndrama oro ku polisiso anandibera 3,000. Nachita kunena kuti yaina mubweza salare kuchepa mkuwatuma azati mange salare aonjezereni. Komanso zomvesa chisoni mafuta mzipatala mulibe kumangoononga mafuta mgalimoto zaka ntengeni. Very shame. Pano mwapadera ndithokoze Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Kabambe, Enoch Chihana passport imene munapereka ndiri kuja kusero yaka ntengeni kunzuzu. Komanso mbava za prison zandibera 50,000 ine nkaidi. Zomvesa chisoni zochititsa manyazi. A Professor Adariso Kabambe, Enoch Chihana, mukuona gemu mmene zikukhalira kumwera uko. Zipani za Judas Iscariot, china chipani cha Kuyani, china cha Simoko, china cha Busa. Zipani zimenezi zikupanga ndale za indirect muchenjere a DPP, a UTM, a 4D. Muchenjere mudzuke mkhale masomphenya. Mwapadera ndithokozeso anthu wonse muno mukalonga amene mmandifunira zabwino. Ndikudziwa pali anthu ena ofuchilira nzeru amasangalala nkumayankhula mawu a mwana. Simundikwanitsa. Ine Layton Mangochi mundione. Aboni Kalindo, Samuel Lwara, Pastor Shumba,
komaso inu nonse makomrades munzuzu, anthu akukaronga munzuzu kose kumene muli, anthu inu ozindikira kuli masavage ena amayankhula zinthu za uchitsiru tikamamenyera nkhondoyi. Koma fundo ndiyakuti kodi chitukuko chili munzuzu otonichirwa International Airport ndi imene ija, Mwombera University ndi imene ija, Mankhwala Mzipatala akupezeka, ana school fees zikutheka. Sitikufuna chitukuko cha zikwangwani ayi, munsewu mose zikwangwani ayi. Tiyene Amalawi time pamodzi, osaopa, osafoka, osatopa, mumanga mundimanga pa 5 ndikupita ku koti. Amalawi nonse mukalandira video mugawane, zikomo kwambiri. Malawi muno amene ndimamuopa ine ndi Mulungu. Wina aliyense wa udindo sindimuopa, kuyambira president ikaya ndani sindiaopa, chifukwa nawonso amaopa Mulungu ngati amene ndiopa ine. Amalawi ndakhala ndikunena kuti dziko lino likufuna masomphenya. Lero lino ndi zimene mukuzionazi, kunena kuti akungolamula kantengeni akubwera kuzatitenga. Ife sitingafe ndi stress, ine Lighton Mangochi siningafe ndi stress, siningafe ndi BP 0. Iwe chipazi undione kulamula akantengeni asanditenge, anditenga ndipo mudakali munditenga, ine munditenga mundione. Makonda kupanga zinthu za mabodza zoka kuthe kumoto wa ku America munamisira mavuto ali mdziko muno kuti ayi ngozi ya moto wa ku America yapangisa forex kusowa. What? Nakaro watu kundendeko ku prison ya maximum mzuzu, tikamanena kuti ma civil servants mwaonjezere ndalama zawo ndizochepa kugwa m'mayesero. Andibera 50,000 asilikali wolondera ndende pa mzuzu ndapasa 2 weeks, andibera 50,000. Ma juniors pa mzuzu prison aba 50,000 yaine nkaidi mopanda manyazi. Komanso akaidi ena amabera ndalama. Oro ku polisiso anandibera 3,000. Nachita kunena kuti yaine mubweza salare kuchepa mkuwatuma azati mange salare aonjezereni. Komanso zomvesa chisoni, mafuta mzipatala mulibe, kumango ononga mafuta mgalimoto zakantengeni. Very shame. Pano mwapadera ndithokoze Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Kabambe, Enoch Chihana, pasapoti imene munapereka ndili kuja kusero yakantengeni kunzuzu. Komanso mbava za prison zandibera 50,000 ine nkaidi. Zomvesa chisoni, zochititsa manyazi. A Professor Adariso Kabambe, Enoch Chihana, mukuona game mmene zikukhalira kumwera uko, zipani za Judas Iscariot, china chipani cha Kuyani, china cha Simoko, china cha Busa. Zipani zimenezi zikupanga ndale za indirect muchenjere a DPP, a UTM, a 4D, muchenjere
mudzuke mkhale masombenya mwapaderadera ndithokozeso anthu onse muno mukalonga amene mmandifunira zabwino. Ndikudziwa pali anthu ena ofuchilira nzeru amasangalala nkumayankhula mawu amwano. Simundikwanitsa ine Lighton Mangochi. Mundione Aboni Kalindo, Samuel Lwala, Pastor Shumba, komanso inu nonse makomulezi munzuzu, anthu akukalonga munzuzu konse kumene muli, anthu inu ozindikira kuli masavage ena amayankhula zinthu za uchitsiru tikamamenyera nkhondoyi. Koma fundo ndiyakuti kodi chitukuko chili munzuzu otonichirwa International Airport ndi imene ija, Mwombera University ndi imene ija, Mankhwala Msipatala akupezeka, ana school fees zikutheka. Sitikufuna chitukuko cha zikwangwani ayi, munsewu monse zikwangwani ayi. Tiyene Amalawi tiyime pamodzi, osaopa, osafoka, osatopa. Mumanga mundimanga pa 5 ndikupita ku koti. Amalawi nonse mukalandira video mugawane. Zikomo kwambiri.